Ольга Азарова ари аҭыԥаҿ дынхоит аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы рыҩныҵҟа. Лара илгәалашәаӡом ари амҩаду аҿы ас еиԥш ауадаҩрақәа уаанӡа аҭыԥ рыманы. Басариа 90 рҿы игылоу, Ихынаау ҳәа изышьҭоу аҩны аиҭашьақәыргылара ашьҭахьоуп уи азааигәа ахатәы ҩнқәа ирыҩноу анхацәа ауадаҩрақәа анрызцәырҵыз. Анаҩс ишеилкаахаз ала, ацрыӡ мҩангагақәа амҩаҿ иҵазаарын, аргыларатә маҭәахәқәа ныҟәызгоз амашьына хьанҭақәа урҭ аԥхасҭа ӷәӷәа рырҭеит. Уажәы ӡынгьы-ԥхынгьы араҟа аӡы тҟәа ҭоуп. Ольга Азарова лажәақәа рыла, лара рзаҳалқәа алалҵахьеит ари азҵаара аӡбара иацхраарц зылшо аусбарҭақәа зегьы рҿы, аха макьаназы имҩаԥырго аусурақәа зегьы аамҭалатәиуп. Амҩа аҭагылазаашьа цәгьоуп, ажрақәа дууп, ҭыԥ-ҭыԥла дара амҩа аҭбаара зегь рымҽхаркуеит, урҭ ҭәуп ацрыӡӡала. Ҳәара аҭахума уи афҩы бааԥс шахылҵуа? Аԥҳәыс илҳәоит лыҩны ҭины даҽа ҭыԥк ахь диасырц шылҭаху, аха ари аҩыза аҭыԥ аҿы уи аӡәгьы иааихәаӡом. Ииашаҵәҟьаны, аӡыҟьашьа ацарҭа анамоулак, ашҭа иҭалоит, амшцәгьақәа раан акәзар, зыҩаӡара шьҭыҵуа аҩарӡи ацрыӡи еилаланы ашәхымс аҟынӡа иааиуеит. Басариа 90 анхацәа рымчқәа рыла ирылшаӡом амҩа ацхраара, убри аҟынтә аҳәара ҟарҵоит адгылара рырҭарц азы. Иазгәаҭатәуп ари аӡаҩа уажәы ишмаҷу, хымш раԥхьа ақалақь акоммуналтә усбарҭа аусзуҩцәа иара дрыцқьеит. Аҟәа ақалақь акоммуналтә усбарҭа аиҳабы Дмитри Аҳәба иажәақәа рыла, ацрыӡ мҩангагақәа аӡы рзымышьҭуа ишәаҳан. Ҳәара аҭахума, иажәхьоу акоммуникациақәа ауааԥсыра икарыжьуа агәам амҩангара ишазкым. Аҵыхәтәантәи арыцқьараан акьанты жәанҭы рганаҩс аӡы иаразнак ацара иалагеит. Дмитри Аҳәба иазгәеиҭоит ацрыӡ мҩангагақәеи ацрыӡ еизакырҭатә ҵеиџьқәеи рзы ауадаҩрақәа шыҟоугьы, аиҳаран урҭ анхацәа ирыхҟьаноуп ишхыҵуа, избан акәзар, дара ирбалак ирҭарыжьуеит. Аҟәа ақалақь акоммуналтә усбарҭа аусзуҩцәа иааиԥмырҟьаӡакәа аусурақәа мҩаԥыргоит аҳҭнықалақь ахаҿра аиӷьтәреи ауааԥсыра ркоммуналтә зҵаарақәа рыӡбареи анхаратә бзазаратә ҭагылазаашьақәа рырманшәалареи рзы. Убас ақалақь иахьаҵанакуа зегь реиҳа ауаа рацәа ахьеиланхо аҳабла ҿыц аҿы ихацыркын амҩақәа рыҟаҵара. Аусурақәа мҩаԥнагон Аҟәа ақалақь ахадара ақалақьтә ргыларазы аусбарҭа. Агрба имҩаду аҿы ишьҭаҵан акаҭран, араҟа амҩа ӷәӷәалаҵәҟьа иԥҽын, аиашаз, машьынала акәым, шьапылагьы анысра уадаҩын. Иара убасгьы уажәы аусурақәа мҩаԥысуеит аҩбатәи ахагьежьырҭа ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ аҿы. Макьана амҩа азганкоуп акаҭран зқәырҵахьоу. Аҳабла ҿыц ала иалаган агәамҭаԥсарҭа ҿыцқәа рыргыларагьы, уаанӡатәиқәа ԥсахын, ахҩақәа зхашәо, араӡын ԥшшәы змоу еиԥшу рыла, раԥхьаӡа иаахәан иааган 120. Евроконтейнер ҳәа изаҿу 120 цыра аахәап, ишышәҳәаз еиԥш, урҭ ҵакыс иамоу абри аконтейнер дуқәа 10 кубк зкуа аконтейнерқәа ақалақь иалгатәуп. Избанду, зышәага аду абри аргыларатә гәамсам ҭарыжьуеит, инеины, инаганы амашьына дуқәа рыла инаганы иҭарыжьуеит. Нас уи ашьҭыхра цәгьоуп, атехника ԥнаҽуеит. Убри аҟынтәи аԥхьа инаргылан убарҭ ақалақь агәҭеи, ҳабла ҿыци, Старый посиолок ҳәа иахьашьҭоуи, убарҭ евроконтейнерқәа аргылара ҳгәы иҭоуп. Уи даара иманшәалоуп, еиҿкаауп, ахҩа ахашәо, абри бытовой мусор ҳәа изҿу адагьы аргыларатә гәамсам зышәага ду узҭаҩӡом. Иара убасгьы иҳәатәуп уажәы напшарку амҩақәа рҿықәқәа акатран рықәҵара. Иазгәаҭатәуп ақалақь ахаҿра арԥшӡаразы амҩадуқәа рҿықәқәа реиҭашьақәыргылара ҵак ду шамоу, уи анаҩсгьы ашьаҟауаа рнеиааира арманшәалоит. Ианараз иалагеит, макьанагьы ихырмыркәшац аусқәа анагӡара иаҿуп, Арӡынба имҩаҿы амҩа ҿықәқәа аҟарҵара иаҿуп, акатран ақәырҵоит, Воронов имҩа инаркны Калмыков имҩа аҟынӡа. Егьыс еиҭах акапиталтә усқәа рахь уҳәозар, иҟанаҵо ақалақь, абри аостановка общественного транспорта ҳәа изышьҭоу Ешба имҩаду аҿы идыргылеит иахьатәи ҳаамҭа иақәшәо, Наӡаӡе имҩа иахьазааигәоу, иҿыцу ахаҵакырҭа атранспорт иазыԥшу рзыҳәан. Аҳҭнықалақь акоммуналтә усбарҭа аиҳабы Дмитри Аҳәба иажәақәа рыла, ари уажәы имҩаԥысуа аусурақәа роуп, аха зхацыркра азгәаҭо еиҳагьы ирацәоуп, насгьы урҭ рымҽхак ҭбаауп. Уахь иаҵанакуеит аибашьра ашьҭахь знык еиҭашьақәдмыргыларц амҩадуқәа акатран рықәҵара, аӡымҩангагақәа рыԥсахра, ацрыӡмҩангагақәа ррыцқьара. Ауааԥсыра рымаҵ ауразы иҳалшо зегь ҟаҳҵоит ҳәа азгәеиҭоит Дмитри Аҳәба. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.